Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali di channel Emayin. Baiklah, sekali ini saya akan menerangkan kepada teman-teman cara meracik atau membuat obat batuk dari bahan sarang burung walet. Saya kenalkan dulu sarung tangannya dulu ya teman-teman, agar sarangnya higienis dan tidak terkontaminasi dengan tangan. Pertama-tama kita harus siapkan dulu alat-alatnya, yaitu pinset ya, ini sikat gigi, waletnya, gula batu, air setengah gelas, air hangat kuku. Ini air hangat kuku juga di dalam gelasnya. Pertama-tama kita ambil sarang waletnya dulu, rendam sarang waletnya. Ini direndam sarang waletnya ya. Ini tadi memang sengaja sudah saya rendam ini tadi biar agak cepat prosesnya. Kita rendam dengan air hangat ini. Setelah kita rendam, kita sikat, bersihkan debu-debu atau ada titik-titik pasir. Kalau seandainya masih ada bulu sarang waletnya, kita bersihkan, kita cabut dulu. Ini kita bersihkan harus sampai bersih betul ya teman-teman. Ini sarang burung walet ini berdasarkan pengalaman saya yang sudah banyak teman-teman dan tetangga-tetangga minta kepada saya untuk obat batuk katanya. Pernah ada anaknya yang kena batuk 100 hari, terus diminumkan obat ini. Ya, mudah-mudahan insya Allah sembuh. Sudah banyak sekali yang sembuh. Kakek-kakek yang sesak napas, yang susah berjalan karena sesak napas, diminumkan ini juga sembuh. Jadi anak bayi yang kena batuk 100 hari saya suruh minum juga ini, insya Allah sembuh juga. Nah, caranya begini. Ini tadi setelah kita rendam, kita bersihkan, kita sikat, bulunya kita buang. Setelah bersih kita sisihkan, terus kita ambil lagi, kita rendam lagi, kita sikat. Sudah bersih kita sikat, kita cabut bulunya yang masih ada, pasir-pasir yang masih ada, kita sisihkan lagi. Nah, kalau untuk obat batuk ini tidak usah terlalu banyak-banyak ya teman. Kalau seandainya dalam satu gelas ini cukup sekeping atau setengah keping aja kita kasih. Oh iya, bahannya tadi ini sedikit ada gula batu ya teman-teman. Nah, setelah kita bersihkan tadi bahan ini tadi yang kita bersihkan, ini tadi sudah saya siapkan, yang sudah saya bersihkan ya teman-teman, untuk mempersingkat waktu kita. Terus bahan ini kita masukkan ke dalam gelas. Nah, saya masukkan sedikit aja dulu ya teman-teman. Dicampur gula batu ya. Gula batu ini jangan terlalu banyak, jangan juga terlalu sedikit. Terus setelah itu diminumkan, setelah 2-3 jam diminumkan. Kalau untuk anak bayi cukup untuk 1 sendok kita suruh dia minum. Nah,
Setelah airnya habis, airnya boleh ditambah lagi sampai sarang burung ini habis. Nah, banyak sekali yang sembuh ya setelah minum ini. Tapi sebelum kita minum ini, kita harus berdoa dulu kepada Yang Kuasa, minta kesembuhan kepada Yang Kuasa. Melalui media sarang burung walet ini kita bisa didapat suatu kesembuhan, tapi kita harus berdoa dulu. Jangan kita sombong. Dari walet ini kita bisa sembuh dari batuk, padahal enggak juga kalau bukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita sombong, oh karena usaha saya ini saya bisa sukses, karena keuletan saya, karena kegigihan saya, atau oh dari sarang ini bisa sembuh, sarang ini bisa menyembuhkan. Tidak juga, nonsen itu. Kalau Allah tidak diikut sertakan, itu bagaikan kita perang tanpa senjata loh teman-teman. Kita harus ikut sertakan itu Allah. Kita minta, mohon rahmatnya, mohon kesembuhan kepada Yang Kuasa. Mudah-mudahan dengan melalui media ini kita bisa dikasih kesembuhan. Untuk kakek-kakek, untuk nenek-nenek yang udah tua, untuk para remaja, juga anak-anak bayi, coba diminumkan melalui ini. Kalau dia ada sesak-sesak napas atau batuk kering, susah mengeluarkan dahak, seperti kena sakit mengi, minumkan rutin ini terus selama 1 bulan, 3 bulan, terus bahkan boleh sampai setahun. Kalau saya di rumah, kalau tetangga mau obat ini, saya tidak jual, tapi saya kasih aja. Kalau hanya untuk obat, nggak terlalu banyak kan, juga kita juga tak terlalu rugi. Ya begitulah ya teman-teman ulasan saya, semoga bermanfaat untuk keluarga, dan kasih tahu teman-teman yang lain. Ini kalau seandainya dia agak suntuk, nggak tahu bagaimana anaknya ini batuk, mencari obat apa batuk sebenarnya, kasih tahulah ini. Tapi jangan lupa berdoa dulu kepada Yang Kuasa. Ya begitulah ya teman-teman, hanya sedikit ulasan saya ini, semoga bermanfaat. Tapi sebelumnya jangan lupa ya teman-teman untuk like, share, dan subscribe ya teman-teman, untuk membantu saya agar bisa menciptakan video-video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.